Nas kaus nyob hauv lawm. Loj tiag tiag. Rub nas kaus qhov na, mus nkaus rub kuv zaug thiab na, tawv tiag tiag na, rub tsis tau los na. Loj, loj rub nyob dhau. Tawv tshaj. Dam pab xyov pov tseg lawm. Diaj yeej tsis ua zog na. Khov tiag tiag. Muab ib tug paj los plab tshum mas, muab ib tug paj los plab tshum kom nws nti nti. Muab tus ntev ntev mas. Li koj txav los pem toj zog no ho. Lawm lawm lawm. Loj tiag tiag. Loj tiag tiag, loj tiag tiag. Laib kiag na. Tau lauj. Tus txiv, tus txiv, tua tsis tuag raug qhov no, tshab tod yog. Tshab raug. Xav tham thi khawv lub qhov tob mus no na. Rub hauv los ces mus nkaus rub tug kuv zaug na. Cov neeg khawb xws li muaj yog kuv thiab kuv peb yawg npawg no na. Khawb kiag, khawb thaum 10 moos los, tam sim no yog 2 moos na, laib kiag na. Laib kiag qhov nej pom no na. Yuav coj nej mus noj na, zaum no, zaum no peb khawb tau lawm yuav coj nej mus noj na. Ib chim peb yuav ua ntshav ciaj noj tib si na tus no na. Koj sim saib seb cuag tus nyuam npua xwb. Lub taub hau ces pom thaj laws xwb na. Loj tiag tiag na. Tau lauj.